uthi uSisi Margaret akho nto imnandi njengathi kukwamkela uJesu Kristu abe ngumpangi nomgqibelelisi wobomi bakho. Oh, uxelela abantu mna apha ufuna ubuxelela nini? Hayi akaxeli mna. Phofu ke isukela kule video ithi akho nto ingathi kukubanjwa esinqeni uva dek ngubani ondibamba kamali kangaka. Phofu uphinde uca urivesa uxa usithi urivesela kuye. Yeyi usungathi ucela inamba kube kanye bethuna khonto ihamba yodwa kuze kube mandi apha ehlabathini. Uba yikho le hayi uba uyifumani lena zenzela kubi ehlabathini kumandi nje yile nditsho lo mngale imali engakanani nditsho lo ungasokola kangakanani isiphetho nesigqibo eyona nto yozonwabisa yiyo le. Andimazi ke mna kuyesu lo hayi andimazi tu ndazi uThixo nesilwele qha angandifaki bethuna.